Mersi a lapres ki toultan finn reponn prezan. Zordi, nou salie prezans lafami Kistnen, lafami Kanakia, lafami Mouniarak e lafami Humbert. Sa bann fami la, zot mem zot kone kouma zot pe viv apre enn trazedi. Kone, nou pe dir finn ena plizier krim deta. Sa li enn statistik. Me enn dimoun mor dan enn lafami, se enn trazedi. Sirtou kan enn pilie mor dan enn fami. Madam Mouniarat ti enn profesionel, ti enn madam bien intelizant, ti bien ankadre avek so fami. Pa ti ena okenn rezon, pa ti ena okenn tandans pou swiside. Kifer pena lanket? Kifer pe kasiet laverite? Enn gran sindikalis, Rachid Imrit, finn dir ki gouvernman bizin rann kont, li pa posib fonksioner pe al travay gramatin e pe retourne kadav. Ena ka Made in Muse ki finn arive, kot lanket ete? Nou tou nou ena rezon pou dimande. Zot kone nou viv dan enn demokrasi. Nou tou nou pey tax. Kan ariv bann krim parey, bizin ena lanket. Me kifer ena cover up? Kifer finn ena cover up dan zafer Kistnen depi koumansman? Kifer finn detrir prev? Kifer finn fer sanzman dan dokter ki finn fer lotopsi? Kifer finn dekouraz nou? Kifer finn persekit Rama, Anup e momem, e tou bann lezot kamarad Avengers, Shehzad, Saoud, Cliff, nou ena nou kamarad Yasin, nou ena nou kamarad Laksh Rampat, ki so biznes, so papa so biznes inn fini afekte? Kifer tou sa reprezay la? Kifer zot menas mwa? Mo dir zot, poussière je suis, poussière je deviendrai. Cendre je suis, cendre je deviendrai. Me tan ki mo vivan, mo pou mars lor sime lalimier. Zordi, mo fier, mo nepli dan pozision, mo nepli pe kotway bann dimoun ki gramatin tanto pe fer kalkil kouma pou fer komision lor ledo lepep. Mo fier, mo pe mars avek mo gran frer Rama, malgre tou persekision, tou reprezay ki finn ena. Nou kone Central CID finn rant kot li 2 er dimatin. Nou kone ki mizer li pase lor tou zafer, kouma tax pe asiz ar nou, kouma Bar Council pe dimann nou kestion, kestion lor kestion. Ki krim ena dan sa lafis la? Avengers, laverite vinkra, 14, 15, 16 oktob. Kifer pe desir tou bann lafis Avengers? Tou sa bann polisie la, tou sa bann personn la, zot kone Moris enn demokrasi. Moris bann sitwayin ena drwa konstitisionel, Moris dimoun ena liberte dexpresion. Mem Ivan Bibi ena drwa liberte dexpresion, liberte manifeste. Freedom to hold opinions, se enn drwa konstitisionel. Kifer zot pe desir nou lafis, kifer zot pe desir nou bandrol? Se pa avek larzan mal gagne sa. Se bann dimoun onet ki'nn kontribie, finn donn sa kom kado a Avengers pou kontigne nou travay. Nou pena zarm, nou pena militer, nou pena mwayin pou aste 4.2 miliar lekipman militer depi Lenn. Nou lager avek nou leker, parski nou Morisien avan tou. Tou Morisien, tou Morisienn, zot kone ki Avengers se pa zis enn lekip avoka, se pa zis Rama, se pa Sanjeev, se pa Anup, se pa Cliff, se pa Shehzad, se pa Saoud. Avengers se avan tou zot. Avengers se avan tou tou patriot de Lil Moris. Avengers, se avan tou tou Morisienn, tou Morisien, dan Moris e andeor Moris, ki Lafrans, ki li Irland, ki li Langleter, ki li Ostrali, ki lezot pei dimond, partou kot ena Morisien, partou laba ena Avengers. Avengers, se enn konsians kolektiv. Mwa, Rama, Anup e tou bann lezot kamarad, nou'nn siyonn Lil Moris, kat kwin Lil Moris. Ena enn sel demann. Demann se referandom pou laverite e lazistis. Donk, invitasion 14, 15, 16 oktob. 14, 15, 16 oktob, se referandom, tou bann sitwayin, tou bann patriot, tou bann Morisienn, tou bann Morisien, tou bann Avengers. Dan enn demokrasi, fode pa ki nou ena enn gouvernman ki fer krim. Gouvernman koronpi, gouvernman vere, gouvernman ki fer plan gramatin tanto, kouma pou gagn komision. Kouma pou gagn komision lor kontra STC. Kouma pou gagn komision, kouma pou alwe kontra Nitisilek, Bo Digital. Ena enn long lalis ki'nn devwale dan lakour Moka. Kouma gouvernman, kouma minis pe tip let, pe avoy lor portab Misie Kistnen, inprime, avoye, pe gagn kontra. Kot bizin kot lowest, kot lowest. Kot bizin kot highest pou ki enn lot konpagni, minis la mem, sa osi li fer. Tou kalite plan, tou kalite kontrakter dan sa gouvernman la. Pa bizin dimoun onet. Dimoun onet, sa zot pa marse avek li. Sa zot bizin persekit li. Sa zot bizin avoy Central CID menas li. Sa zot bizin avoy taper fer letour so lakaz. Se sa gouvernman ki nou ena. Enn lapel a tou Morisien, tou Morisienn. Finn ariv ler pou nou dimann enn deziem lindepandans. Finn ariv ler pou nou liber nou pei de bann personn vere, bann personn koronpi, bann kriminel, bann kriminel ki pa ezite touy bann dimoun pou fer cover up. Bann kriminel ki pa ezite pou touy zot prop azan. Zot tou kone ki travay Soopramanien Kistnen finn fer dan sirkonskripsion nimero 8. Nou tou kone, pou mwins ki sa, dan Lafrans nou'nn gete anplwa fiktif ki finn arive. Pa zis perdi plas, ena kondanasion a laprizon. Pa ti ena zis anplwa fiktif ladan. Apart anplwa fiktif, finn penaliz Madam Kistnen pandan Covid pou gagn Self-Employed Assistance Scheme. Kot li ete MRA? Kot li ete Central CID? Kot li ete ICAC ki pa get figir? Tou sa bann institision la, nou pe dir zot, revey zot. Revey zot, sinon lepep ki pou vinn revey zot. Nou koz depans, nou koz depans elektoral. Zot kone kifer mo'nn al rann mo tiket? Mo'nn dir zot koumsa, mwa, mo pa la pou fer fos lafidavit. Pran zot zafer, mo pa bizin sa. Mwa, mo enn dimoun lepep, mo pe retourn avek lepep. Mo ena mo profesion e mo fier travay ki mo fer. Mo pa bizin depann lor enn gouvernman. Mo pa bizin depann lor bann dimoun ki pe fer plan gramatin tanto lor tou zafer. Kouma pou depans larzan lepep, kouma pou dilapid larzan piblik. Ki finn arive dan Air Mauritius? Avion pe vann mwins ki loto. Pe dilapid tou travay ki tou Morisien finn fer depi Moris finn vinn indepandan. Tou bann asset, tou lasier, tou bann Morisien pe vande, pe dilapide. Pei ti an konfinnman. apenn dekonfine, mwins ki 10 zour, bizin donn 390 milion Liverpool. Ena lanket ki nou'nn done. Ena dokiman ki nou'nn prodwir. Kot Central CID, kot so lanket? Tou sa bann kontra ki nou'nn trouve, ki nou finn tande, ki finn prodwir dan lakour, kot lanket ete? Kot lapolis ete, kot Central CID ete, kot ICAC ete? Eski Central CID, ICAC, MRA, tou sa bann institision la, lapolis existe zis pou persekit bann inosan? Zis pou anpes bann inosan vinn koz laverite? Poz oumem lakestion, quel est le prix à payer pour dire la vérité? Quel est le prix pour combattre la fraude, la corruption, l'injustice? Quel est le prix à payer pour combattre un gouvernement véreux, corrompu et criminel? Tou kalite santaz, ziska ler zot pe fer tou kalite santaz lor tou bann manm Avengers. Me nou dir zot koumsa, Avengers, ce n'est plus enn lekip avoka. Avengers, se avan tou, tou Morisien, tou Morisienn, tou patriot, tou dimoun ki krwar dan kadrikolor, dan drapo nasional, tou dimoun ki krwar dan destin Lil Moris, tou dimoun ki krwar dan lavenir zot zanfan. 14, 15, 16 oktob, se enn referandom. Nou pa pe dir zot deplase, nou pa pe dir zot desann lor koltar. Morisien, Morisienn, mo ena konfians dan zot, mo osi mo enn parmi zot, mo osi mo enn dimoun di pep. Mo ti fer enn lapel ar zot le 28 out lane dernier, kan lanvironnman ti menase, kan nou ti trouve nou sistem defans pa pe fonksione, kan Wakashio finn vinn kraz avek resif, finn fann idrokarbir dan lamer, finn polie lanvironnman, finn touy lavi akwatik, lavi marinn, finn touy bann dofin. Mo ti fer enn lapel a zot, mo ti dir zot, nou bizin desann lor koltar. E le 29 out, zot ti desann lor koltar. Zordi, mo pe renouvle sa lapel la. Mo pena pou nanye pou fer politik. Mo bien lwin avek politik, mo enn dimoun dan lafoul. E mo fier, mo enn dimoun dan lafoul, mo enn dimoun dan lepep. Mo pe fer enn lapel a tou Morisien, tou Morisienn, dan Moris, andeor Moris. Referandom le 14, le 15 oktob, le 16 oktob. Partisipe. Avoy enn mesaz sinbolik, avoy enn mesaz bien for. Nou bizin enn Lil Moris prop. Nou bizin enn gouvernman onet. Fode pa ki ena krim politik. Fode pa ki ena cover-up dan krim politik. Fode ki sa bann fami Kistnen, Mooniaruth, fami Kanakiah, fami Humbert gagn lazistis. Ena bann lezot fami ankor. Ena boukou bann krim ki finn arive parey. Ena boukou bann cover-up ki finn deroule. Nou dir zot, pran pozision. Pran pozision, dir non a enn gouvernman voler, non a enn gouvernman koronpi, non a enn gouvernman kriminel. Mersi bann kamarad.